Leitlun hmunkip ihsin i thlirtu mipi nan zaten cibai, ka YouTube channel ihsin cibai ka lo buk, ka lo hmuak sal a si. Tufang kan Chin ram dinhmun a hleice in Falam khuapi thuhla seh, Chin ralkap CNO, CNDF dinhmun le cun tufang Tedim peng sung ih do awknak ti pawl hi ka run lo hlawm ding ih ka video a cem tiang in thlir dingin ka lo sawm. A hmaisa tufang Tedim peng sung ih do awknak thu kan theih ban cincin kan thlir hmaisa ke. Cutiin Falam khuapi thu ah kan lut sal ding ih a dotdot tein kan run rel ding a si. Tedim khuapi hi Chin Brotherhood pawl cun khuapi lak tumin operation an fehpi zik rero thlang ih Tedim peng sung hmun dangdang ah do awknak tla a suak rero a si. A hleice in Tedim le Taingen karlak zinpi tluan ah hin ih do awknak a suahnak hmun bik cu si. Kawl ralkap pawl hi rinhnakin an thazaang tla a tam ih, cule rinhnakin an cak, an nor thei vivo ih, tini sun May ni 5 khan Kennedy tlang ih Chin ralkap pawl ṭanhmun khuarnak in tuihlan ih Chin Brotherhood pawl in an rak lakmi maw, PDF Zoland pawl in an rak lakmi Kennedy tlang ih an ṭanhmun khuarnak camp kha Kawl ralkap pawl in an hun lawng thei sal a si. Cule Kawl ralkap lam hin nasa tukin vanzam thawn bom an thlak ciamco ruangah Chin hriamkai lam khal mithi le hriamtuar ziangmawzat an um ti a si. Vanduaithlak zetin mizan sun May ni 6 simlam caan her 4 hrawngah khan Tedim peng Phunom khua sungah Kawl ralkap pawl hin drone in an thling thla ih, cutiin mipi ralkap pawl an um a si timi an theih fiang ciamciam in bom an thlak ciamco ih, khua inn ṭhenkhat le cun AG kawhhran biakinn pawl tla an siat nasa ti a si. AG biakinn bom an thlak ṭum ah hin ih a sungah PDF Zoland pawl hi an rak um ngelcel maw a si ding lo le maw, a kiangkap hrawngah an rak um maw si ziang lehlam PDF Zoland sungtel mipum pasarih le tualsung mipi pathum an zaten mi 10 hrawng an nunnak a liam tiah theih a si. Kawl ralkap pawl hin tuisim zo bang khan drone in an thling thla hmaisa. Cuih hnuah PDF Zoland pawl an umnak zawn rori ah bom an thlak theimi a si. Nunnak liam pawl hi PDF Zoland nunau ralkap pali le mipa pali an si ih, AG biakinn khal hi a kang siat thluh, a parh thluh ti a si ih, cule kiangkap inn tla inn ziangmawzat a siat a um tiah tualsung mipi cun an sim. Nunnak liam PDF Zoland nunau pawl le mipa pawl hi mipi ralkap hrang rawl suangtu an si hmang. Tufang Tedim peng ih do awknak a suak rero ih khami mipi ralkap pawl hrang rawl rak suansaktu an si tiin an rel ih, a poi kan ti nasa, an tantami nu le pa, u le nau, sungkhat unau zaten Pathian in hnem cio hram seh tiah thlaza kan camsak a si. Tedim khuapi hi tui dinhmun ah tualsung mipi zatek 80 hrawng cun an suahsan zo ti a si. Mipi malte lawng an tang. A tangsun pawl khal hi tlanbawh an si thotho ih, ṭhenkhat tlannak ding hmun remcang hrih lo le tlannak ding sumpai nei hrih lo ih hrantang an si. PDF Zoland pawl ih thusuahmi an hngak a si deuh bik. Cule Tedim khuapi hi ZRA pawl khal in tufang hi kilhimnak ṭuanvo an la ih khuasungah ṭanhmun an khuar ṭhepṭhep ti a si. Tedim khuapi lak operation fehpi lo ding khal in official statement tla an rak tuah zo. Ziangtivekin Tedim khuapi le Tedim peng sungah hin operation an fehpi vivo pei ti hi mipi cun an thlir bikmi si. Tedim khuapi lak do awknak hi Chin Brotherhood pawl in an fehpi taktak ih Tedim khuapi tla hlawhtling zetin an la thei si ahcun kan Chin ram dothlengnak hi ziangmaw cin cu a danglam thei tiah ruah a si. A san cu Kawl ralkap ih control mi a si tikah himi Chin Brotherhood in an hun la thei sal a si ahcu Kawl ralkap khal an ṭia beuh ding ih an ṭhen dar aw zet ding. Asinain ZRA pawl hin a hmun rori ah um cil in an kil tikah ziang le bang vivo na hai kei maw? Kan thlir hrih cio kei uh. Cule Falam khuapi thu ah hin kan lut cih mai ding ih, kan theih thluh cio bangin Falam khuapi cu kan dungthla April ah khan Kawl ralkap kut sung a thleng sal zo. Kawl ralkap pawl in khuapi an lak thei hnu in khuapi sung seh thianfainak an tuah ih Surbung Airport khal an thianfai. Cutin mizan sun May ni 6 ah khan Kale khuapi ih raltlan nan CDM pawl an tlungter sal. Mipi ṭhenkhat khal in an ṭawiawm ti a si. ih dothlengnak tuahtu hriamkai pawl in seh, mipi lam khal in sehla kan duh lo zetmi cu a si ko nain Kawl ralkap in khuapi an lak sal hnu cun cozah ukawknak ṭha tein a feh sal thei ding timi hi Kawl ralkap cun an tumtah bikmi a si. Curuangah mipi tlung thei dingin an zuam cu a si bik. Hihi dothlengnak ah seh, Myanmar ram buainak ah a ṭha sawn, thil ti thei sawn cu ih an zuam awk reromi cu si. Dothlengnak kan rak fehpi lai sin a ṭha bik dinhmun le a sia bik dinhmun khal hmaiton ngam dingin dothlengnak rak fehpi cio kan si ruangah ziangvek dinhmun khal kan thleng asile hahdam tein kan pomdam thiam ding le hahdam te kan um thei ding hi a thupi zetmi a si. Kan Falam khuapi lak operation lai ah seh, Falam khuapi kilhimnak hrangah tiin seh, sumpai tam zet le neihsiah tam zet thawn a thawhtu, a rak ṭuan rerotu, theitawk ih a ṭang rerotu pawl hrangah cun tuar tla a na zet ko ding. Cun nunnak liam le taksa peng phunphun hlo in le Falam khuapi humhimnak ah seh, Falam khuapi lak do awk lai khalah sehla nunnak a rak hlantu, taksa peng a rak hlohtu, kan pa ralṭha, kan nu ralṭha pawl hrang khalah an thin a na zet ko ding. Cu pawl cu thinnat umza ngaingai le kan sian lo zetmi, kan duh lo zetmi an si ko nain, himi ruahnak tiang lawng hi kan duh tawk men a ngah lo. Himi ruahnak tiang lawng le a poi ve timi tiang lawng hi duh tawk men loin danglam deuh ih kan thlir asile Falam khuapi kan lakmi hi kan kut sungah a him ringring thei pei maw? Kan kut sungah mipi an tlung thluh ngam pei maw? Hnangam tente an um thei pei maw? Timi pawl tla kha kan vun ruat kei uh. Tui ka sim zo kha sum le pai tampi a cem in le nunnak liam in thisen luang in a ṭuantu pawl, kan pa ralṭha pawl seh, kan mipi pawl theitawk ih a zuamtu pawl tampi an um. Cu pawl cu an ning a na zet ko ding. Cun kannih khal kan ning a natpi, Kawl ralkap kut sung ih a thlen sal hi amah lawngte cumi tiang kha duh tawk loin thuk deuh le danglam deuh in kan ruah ṭulmi a si. Falam khuapi kan lak le kan control mi hin kan dothlengnak hlawhtlinnak a thlen pei maw ti pawl tiang kha thuk zetin kan ruah dingah ka lo sawm duh. A cuti si lo ih khami tiang kan ning nat tiang lawngin kan duh tawk asile cu mah le mah natter awknak ah tla a cang pang ke ti hi a phan um zet. Dothlengnak kan fehpi timi hnuhnu cun dothlengnak a rak fehpi vetu kiang le kap ih um pawlkom dang, miphun dang seh, a ram pumhuap zawng khal in sehla kan thlir thiam a thupi zet. Khuapi lak do awknak an rak fehpi lai ah dothlengnak tuahtu an si vekin an tumtahmi an tuah ding cu an hmuitinmi le an ṭuanvo a si ruangah khuapi a siat thluh ding ih mipi khal ral an tlan ding ti thei cing keukeu in tha kan rak pe cio. Dothlengnak khuapi lak do awknak tiang an rak fehpi cio. Cule khatlam ah CNDF hin khuapi lak do awknak fehpi lo khal sehla, CNA in Falam khuapi hi an rak kap thotho ding timi Defence Secretary hlun Mai Olivier ih simmi sirsan in za ah 90 tluk cu a fiang zomi si. Curuangah CNO, CNDF pawl khal in khuapi lak do awknak an rak fehpimi a si bik in a lang ih, zianglam a va si khale CNO, CNDF cun an lo hma an suah zo, an dothlengnak ih an tumtahmi an hlawhtling tiah ruahsak a theih a si. A san cu an tumtahmi an khuapi, kan khuapi, Kawl ralkap kut sung ihsin an la zo a si. Ziangtluk in so a sunlawi, ziangtluk ih mi hlawhtling so an si. Kum 30, kum 40, kum 50, kum 60 lai dothlengnak a rak fehpi zotu, hriam a rak kai zotu pawl lakah khuapi pakhat hman lakmi nei hrih lo tla an um lai. A cuti cingin tui kum 5 fangte, kum 4 fangte lawng a si laimi in khuapi tiang an la thei timi hi hlawhtlinnak ropi zet pakhat a si. Cucu el theih rual khal a si lo. Sihmanhsehla neh caan a um vekin duai caan khal a um ding. Cucu leitlun kan dam sungah kan hmaiton dingmi hrimhrim an si. Hlawhtlin ringring, neh ringring timi hi a um thei dah lo. Falam khuapi lak operation an rak fehpi hlan ihsin pengtlang dang hriamkai pawl in an rak hnaihnok. Falam khuapi an lak hnu khalah an hnaihnok rero thotho tikah CNO, CNDF pawl tla minung an si ve, beidong thei an si ve, tuarna thei an si ve, ningna thei an si ve, an thin a bang zet ve ding. A phunphun mawhthluk tla an tong, hivek pawl khalah a duhdawttu Falam mipi cun kan theihthiampi ding tla hi a thupi zet. Hivek dinhmun an si lai khalah thazaang thar la in anmah sawn riangri in mipi an hnem ih thazaang an pe thei hrih lai thotho. Defence Secretary Pu Vante cun tuizing ah khan amai Facebook ah i ca a post i thazaang a tlung ngaingai, mipi tampi an thin a hahdam, mipi tampi thazaang thar an la sal a si. Cui a Facebook i a ca post mi cu tuiṭum ah hin ka run lo share ding i ka run share ding a si. I a nganmi cu na theih palh pang a si le kan sunglam cu kan cak sinsin. CNO CNDF na theih palh pang a si le kan miphun in a tuar ding a si. CNO CNDF hi a cah sinsin ding kan miphun hrang i a ṭul lai tak a si timi miphun duhdawttu in rak theithiam hram aw. Ram le miphun hrang i hnaṭuantu kan si bangin mipi hrang i ṭha ding rori i dothlengnak fehpi vivo rori kan zuam. Leitlun kil li a ummi kan miphun zaten thazaang ka lo pe duh hai. Dothlengnak hi ram le miphun hmailam hrangah ti i ruatmi a si. Kan miphunpi Pathian in lamzin laklawh ah in tanta hrimhrim lo ding. Beidong mai ding i dothlengnak rak tuah kan si lo pi. A lamzin lawngte kan zawh dik vivo cu a ṭul ding. Hi thute hi kan lenglam cu cak lo bangin lang hmanseh, kan sunglam cu kan cak sinsin a si. Chin miphunpi khal kan lung a rual sinsin ding, tiah amai social media Pu Vante cun a tarlang a si. Sim zo bangin anmah hman thazaang pek an ṭul zet lai caan ziangtlukin an ning a na pei. Thisen le nunnak tampi liamin Falam khuapi an rak lakmi cu Kawl ralkap kut sung a thleng sal. Ziangtlukin an tuar na pei, an ṭap rero ding, an ning a hang zet ding, hnem an ṭul zet. Cu lak lai ah hi vekin anmah sawn riangri in mipi thazaang an pe i an beidong lo thu an au suahpi tikah thazaang a tlung ngaingai a si. Hi khal hi kan mipi khal in thazaang thar laknak ah hmangin CNO CNDF hi tung ding uh si. CNO CNDF le Falam mipi hi ṭhen awk zar a si. Ṭhen aw thei an si lo. Cucu tuah kan run sim peh vivo ding. Ziang ruangah dinpi vivo an ṭul ti pawl kha kan theih fiang ngaingai ṭul si. Dothlengnak kan tuah hnuhnu cun Falam mipi hrangah CNO CNDF hi a ṭha bikmi hriamkai pawl kom an si. Tedim mipi hrangah PDF Zoland maw a si lo le maw, anmai duhmi kha a ṭha bik a si. Tonzang mipi hrangah CDF Tonzang an ṭha bik. Hakha mipi hrangah CDF Hakha an ṭha bik. Thantlang mipi hrang khalah CDF Thantlang an ṭha bik a si. Mindat mipi hrang khalah CDF Mindat an ṭha bik. Matupi mipi hrang khalah CDF Matupi an ṭha bik. Kanpalet hrang khalah CDF Kanpalet an ṭha bik. Paletwa mipi hrang khalah CDF Paletwa an ṭha bik a si. Curuangah Falam mipi khal ṭhangharh a cu zet thlang a si. CNO, CNDF le Falam mipi hi ṭhen awk a ngah lo, ṭhen aw thei khal an si lo a si. Ka sim duhmi nan kai ngah maw ka thei lo. Dothlengnak kan fehpi hnuhnu hriamhrei kai pengtlang tin pawlkom tinah an din hi cun mah le pengtlang hriamkai pawlkom cu kan support a ṭul. Na pengtlang na hriamkai Falam mipi pawl rak thei uh. CNO CNDF na support lo a si le zohman in CNO CNDF hrangah an ṭuan lem lo ding. Pengtlang dangdang pawl in anmah le pengtlang ciar ah hriamkai an nei thluh a si. Curuangah CNO CNDF le Falam mipi hi ṭhen aw thei an si lo. Falam mipi khal in CNO CNDF hi dungtun san men a ngah lo ti kan sim ringring mi cu si. Ziang ruangah ti si le Chin thuanthu kan theih thluh cio kha sim tam hman a ṭul lo. Curuangah CNO CNDF hi Falam hrangah cun an um hi a ṭul hrih lai. Falam peng hrangah siseh, Falam mipi hrangah seh, Falam hnahthlak hmun dangdang i a umtu pawl hrang khalah sehla CNO CNDF hi an um hrih a ṭul, an din hrih a ṭul lai. Falam khuapi Kawl ralkap kut sung thleng zo khal sehla CNO CNDF hi an um hrih a ṭul lai. Amah lawngte dothlengnak kan fehpi dan ah Kawl ralkap do caan a um vekin thazaang thar lak caan, thazaang thar silhkhah awk caan, fimkhurte khuaruah caan cu a um tengteng cu ṭul fam teh maw? A cuti si lo i sursum zetin le phungphai thlu lo zet i Kawl ralkap kan do rero mi hi kan thazaang dernak ah tla a cang pang thei i thil ṭha a si lo ti kan simmi cu si. Tui dinhmun ah kan beisei lo le kan duh lo zet cingin Kawl ralkap in Falam khuapi an la sal. Falam khuapi ah mipi an tlung thei timi hi CNO CNDF kan thlauthla ding tinak a si hrimhrim lo. CNO CNDF pawl hi cak thelthel dingin kan tung ding sawn kei uh. Cutiin CNO CNDF pawl khal Chin ram politics ah an hmuhnak fimvar in revolution an fehpi vivo khal a ṭul ding a si. Dothlengnak kan tuah timi hi Kawl ralkap tawng pado ih do men a si lo. Dik lo tuk ih mi ukbet tumtu, kan tlunah dik lo zet ih thuneih tumtu, kan ram in ra nortu, kan pupa ram in ra long tumtu si maw? Asilole kan humhual ramah hriamhrei rinsan in kan mipi in ra dekcok rerotu pawl kha rak do ding kha si, khavek kha si dothlengnak timi cu si. Kawl ralkap cozah kan do timi khal hi fimvar zetin kan do a ṭul a si. Myanmar rampi cozah thleng awknak dingah cun maw, Naypyidaw a duai ta tengteng a ṭul. Naypyidaw duai loin Myanmar rampi hi a thleng aw lo ding. Cucu thei hram uh, Naypyidaw a duai a ṭul. Culo ahcun kum 100 khal, kum 1000 khal dothlengnak tuah nungnak rampi hi a thleng aw dah cuang lo ding. Cucu tuihlan santhuanthu ihsin kan theih ringringmi le santhuanthu ihsin kan zir theimi si. Cutivek thotho in Chin ram a zalennak dingah cun Hakha khuapi a duai a ṭul. A duai kan ti tikah Kawl ralkap kut sung ihsin kan lak a ṭul ka tinak a si. Hakha khuapi la hmaisa loin Chin ram khuapi dang pawl tla la thluh khal sehla, ralkap cozah ukawknak a kelten a feh thotho ding a umzia cu Hakha khuapi kan lak lo ahcun Chin ram a zalen dah cuang lo ding tinak a si. Na zum lo asile tui dinhmun rori hi zoh hman uhla ti. Kan Chin ram thlanglam Laitlang ih khuapi zaten Kawl ralkap kut sung ihsin Chin Brotherhood pawl in an la thluh zo. Asinain Chin ram a zalen maw? Zalen lamlam hlah e. Chin ram saklam khalah Falam khuapi Kawl ralkap kut sung ihsin rak lak a si lai ah, Tonzang khuapi Kawl ralkap kut sung ihsin rak lak a si lai ah, Chin ram pumhuap in a zalen maw? Zalen lamlam hlah e. Cu lawng a si lo. Rakhine ramkulh, kan veng hnen ramkulh hi kan zoh kei uh. Rakhine ramkulh ah khuapi 17 a um, pengkulh, pengṭhen 17 a um maw? Cumi sungin pengṭhen 14 AA pawl in Kawl ralkap kut sung ihsin an la zo a si. Asile Rakhine ramkulh pumhuap in a zalen maw? Zalen lamlam lo. Ramkulh khualipi Sittwe khuapi a tang lai a si. Khai dinhmun kha si. Chin ramkulh ah pengkulh pakua ummi sungin pengṭhen paruk pawl Kawl ralkap kut sung ihsin kan Chin ralkap pawl in an la thluh thei zo. Asinain Chin ram pumhuap in a zalen lo. Cumi fiang zetin kan hmuh theimi cu Hakha khuapi a duai lo a si ahcun Chin ramkulh sungih khuapi pariat khal a zaten la thluh nungnak Chin ram zalennak a tling cuang lo a si. Chin ram hi a zalen cuang lo ding a si. Karen in kum 70 lenglo revolution an rak fehpi ih Rengkun khuapi tiang hman an rak la thluh thei zikte a si kha. Asinain cozah ukawknak hmunpi rori an lak thei lo tikah zalennak pumhlum an ngah thei lo a si. Cutivek thotho in KIO, Kachin ralkap pawl khal in kum 60 lenglo revolution an rak fehpi. Asinain ralkap cozah ukawknak, rampi cozah ukawknak hmunpi Myitkyina khuapi an lak thei lo tikah tuihsun ni tiang Kachin ram a zalen thei hrih lonak a si. Kum 1961 ah Ne Win in rampi thuneihnak a rak la ih ralkap uknak in rampi an rak fehpi. Kawl miphun rori in siseh, tlangpar miphun pawl khal in sehla, theitawk in revolution tuah ih dothlengnak fehpi rero a si. Theitawp suah in Kawl ralkap an rak do, U Nu san lai ah seh, tiin a phunphun in an rak do ve. Kawl cozah hmunpi cimih theitu an um lo ruangah tuihsun ni tiang Myanmar rampi a thleng awk thei lonak a si. Hi pawl tla hi kan theihfiang zet a ṭul, hi pawl theifiang loin dothlengnak kan tuah ti si le a poi zet ding. Mi pakhatkhat huatnak le cun pawlkom pakhatkhat maw, party pakhatkhat maw, huatnak men ruangih dothlengnak kan fehpi a si le, khakha cu hlawhtlinnak a har zet men thei. Cucu ziangtin kan hmu thei ti si le, tui Myanmar ram dothlengnak hin tampi in simin in zirh a si. Cucu kan theih tlang dingah mipi siseh, mipi aiawh ih hriamkai pawl khal in sehla an theih dingah a thupi tukmi thu a si. Cuvek cia in CNO, CNDF pawl khal in rampi level ih dothlengnak zohphah in le kan Chin ramkulh ih dothlengnak fehpi dan zohphah in fimvar zet ih revolution an fehpi thiam a si le mipi ih supportnak khal an ngah vivo ding. Sim zo bangin Kawl ralkap tawng pado ih donak men kha revolution a si thluh kher lo, ram le miphun duhdawt tinak a si thluh kher lo. Ram le miphun duhdawtnak ah lamzin phunphun a um. Hriamkai lawng rori dothlengnak tuah hi ram le miphun duhdawtnak lawng a si kher lo. Kiangkap zohnak cang thiam loin mah lawnglawng tawngpado ih kan do ciamco a si le a tuartu cu kanmah thotho, a siattu cu kan ram thotho, a tuartu le ninghangtu cu kanmah mipi thotho kan si ding. Tuah zohhman uhla, Chin hriamkai ṭhenkhat in ruahsannak sang zet nei in le nasa tein ral an do rero lai ah, khuapi an lak dupdo rero lai ah, ṭhenkhat hriamkai pawl le khuapi ṭhenkhat cun an ram sungah ral buainak a suah ding an duh lo, an khuapi a siat ding an duh lo, ral kan do rero a si timi langter men duh ah Falam ram sungah ral an ra do, Tedim peng ah ral an va do, Kale le Kabaw lam ah ral an va do, anmai hmunram sungah hmuah ral do duh riai lo, an hmunram sung siatsuah ding hmuah in ral kapkap duh ta riai lo. Cutin a phunphun in cangvai rero kha an um a si. Hi pawl hi teh CNO, CNDF telin mipi pawl hin nan theithiam thlang maw? Mipi pawl nan mit a vang thlang maw? Nan fimvar thlang maw timi hi thusuhnak tum zet ka lo sut duh a si. Hitivek thu kan relmi hi Chin miphun lungrualnak siatsuah in thu kan simmi a si lo. Chin miphun ṭhendar aw thluh dingin thu kan simmi khal a si lo. Chin miphun lungrual lonak tawreltu, Chin miphun ṭhendar aw thluh dingih tawtawktu, Chin miphun siatsuah rerotu pawl an um ruangah an cangvaih dan kha kan pholang rero sawn a si. Khai a pholang rerotu kanmah sawn kha miphun lungrual lonak thlentu ah in puh linglet thil a dik thei lo, theithiam loin nannih in a linglet zawngin kanmah sawn in puh hi cu a poi tuk lawmmam a si. Miphun lungrual lonak thlentu le kan ram siatsuah rerotu hi zo sawn si timi kha kan ausuahpi reromi a si. Cutivek kan ausuahpimi kha Hakha huat a si lo, Falam huat a si lo, Tedim huat a si lo, Mindat huat a si lo, Kanpalet huat a si lo, a miphun zawng ih huat awknak a si lo, a pengtlang zawng ih huat awknak a si lo. Khami pawl kha kan theih a ṭul. Chin hriamkai dang pawl khal seh, tui kan hmuh bancin hnakih kau deuh in khuadang kan tang kei uh, tiah ka lo sawm bet duh a si. Tufang Falam ram sungih do awknak tuah rerotu CNA le an dungthlun CDF pawl khal ṭha tein ruat ṭha sal hram uh, mipi au aw tla hi theihsak hram uh, mipi ih duh lo cingin ral nan do rero si timi tla hi nan theih dingah ka rel duh. Cucu ziangah cutin kan sim duh ti si le, Falam le Hakha karlak zinpi tluan ih Kawl ralkap rak kah rero hi Chin ram zalennak a tling ban lo, Chin miphun zalennak a tling ban lo timi hi rak thei thar sal uh, mipi pawl khal in thei uh. Falam le Hakha karlak zinpi tluan ih Kawl ralkap veivak men rak kah hi kan miphun zalennak a tling ban lo, kan miphun kan ram zalennak a si lo timi rak thei uh. Falam ram sung siatsuahnak le Falam peng sungih khua pawl Kawl ralkap in urkang thluh men hai seh tinak thawn thil bang aw ho kon si. Chin ram le Chin miphun zalennak ding taktak nan duh a si le Hakha khuapi kha lak rupro mei ding a si ko. A thupi bikmi cozah ukawknak hmunpi a si ruangah Hakha khuapi kan la a si le cozah a thleng danglam aw ding ih, cuticun Chin ram le Chin miphun hi a zalen thei sawn ding a si. Cuti si lo ih lamzin ih veivak menmen Kawl ralkap rak do ti vek men hi Chin ram le Chin miphun zalennak a tling ban lo. Kan sim leuhleuh, kan sim bet zel ding. Dothlengnak kan fehpi ti aupi ding khal a tlak lo si. Kawl ralkap kan do ve si timi langternak men ih mai ram ah hmuah ral do duh si lo. Mi pengtlang dang ah ral va do ih Kawl ralkap va tawk hrok ih mi pengtlang dang siat ding le khua urkang ding zawng ih ral va do ciamco, fan hawl ciamco khavek kha thil ṭha si lo. Midang hmunram siatsuah thluh ding hmuah poi ti lo ih ral va do, mai pengtlang le mai khua hmuah ral do duh si lo. Khavek kha cu a ṭha lo. Kum 1000 sung khal dothlengnak tuah uhla nan hlawhtling dah cuang lo ding. Mipi duh zawng khal a si lo, mipi support tlak khal a si lo si. Tufang kan Falam ram Thlanrawn khua tla cu a kang ciam thluh ti deuh thaw si. Ṭal khalah Kawl ralkap in bom an thlak rero. Tlangzar khuakiang khalah Kawl ralkap in vanzam in bom an thlak rero mizan tiang kha. Cu lawng a si lo. Zinpi sin a hlat deuhnak Elzamual khualu tiang kha Kawl ralkap an lut vivo ti si. A ṭul lomi do awknak tuah rero hi kan Chin ram siatsuahtu le kan Chin miphun harnak thlen rerotu sawn an si timi hi Kan Chin mipi pawl in theitlang cio uh si. A hleice in Falam mipi hi kan ṭhangharh a cu zet thlang a si. Online ah hin maw a ruh lang tuk ih sim awk cu thil mawi a si si lo ih, helhkam um za ngaingai. Kan ṭhangharh hi a har tuk deuh maw si aw ti tiangin thinlung te ah ruah caan a um zet. Curuangah tui do awknak an tuah reronak hmun pawl hi a ṭul maw ṭul lo timi tla kan theihthiam a cu. Khuasung ah ṭanhmun khuar in Kawl ralkap an rak do. Kawl ralkap pawl cui khua an luhcilh thei cun khua inn an urkang cih si mai. Cucu an tuah dingmi hrimhrim a si ko. Chin hriamkai pawl in khuasung ah ṭanhmun khuar in inn san sia in an rak do a si si. Khativek an rak do lo hai sehla, Kawl ralkap in khua an urkang kher lo ding. Cucu ziangtin kan hmu thei, ziang ruangah cutivekin na sim ngam in ti men thei, a si le kha kan zoh ding. Tuihlan ka video khalah ka sim zo. Kawl ralkap in Falam khuapi an hun nor lai ah khan, Kale khuapi ihsin Uibula zin zawh in hun nortu pawl kha Uibula ih ṭanhmun rak khuar CNA le CDF Zangiat pawl in kap loin an zin an rak onsak ih sangka kaupi in an rak on riahriah ruangah Kawl ralkap pawl kha himdam tein khuasung ah an lut ih cutiin Uibula khuapi khal kang loin a him sawn a si. Uibula khuapi a kang maw? Kang lo e, ziang ruangah? Chin hriamkai pawl in CNA le CDF Zangiat in an rak do lo pi. An rak do lo ahcu Kawl ralkap in an urkang lo kha si top mei, rel mawi ding khal a um lo. Cun ṭhenkhat in mipi ralkap in Kawl ralkap an rak kham lo asile, Kawl ralkap in khua an thlen thei cincin cu an urkang ding ti ih ruattu tla an um a si lamlam lo maw kha kha? Uibula khuapi ihsin fiang tukin kan zir thei a si. Khuasung ah ṭanhmun khuar in an rak kah ruangah Kawl ralkap in khua an urkang sawnmi a si. Cucu pheh theih rual khal a si lo. Kawl ralkap ṭan ruang khal a si lo. Cucu a taktak ih thleng reromi kha si. Hihi kan theih fiang a ṭul. Zianglam a va si khal e, Falam le Hakha karlak zinpi tluan kan Falam ram sungih tufang kah awknak hi kan Falam ram sungih khua pawl an tuarnak a rei tuk zo, an tuar tam tuk thlang a si. CNA le an dungthlun pawl khal in mipi harsatnak thlenbet nawn hram hlah uh ti hi mipi lam ih au aw cu si. Zozo khal in mai khua le ram himdam tein a um ih mai khua le inn te ciar ah thinhnangam tein um thei cu kan duh cio. Chin hriamkai zozo khal nan si ah nan duh asile nanmah le nan hmunram ah ral do niak no men uh. Nan hmunram siatsuah ding le nan hmunram ih mipi an tuar ding hmuah duh si loin pengtlang dang le hmun dangdang ah ral nan va do ih mipi harsatnak nan va thlen timi hi cu thil ṭha lo tukmi a si ruangah hivek hi tuah nawn hram hlah uh si, tiah zaangfah kan lo dil duh taktak si. Ziang a va si khal e, mai hrang hlawknak ding lawng ruat ih dothlengnak tuahtu si loin kan ram le kan miphun hrangah timi thinlung thiangte thawn dothlengnak tuahtu hi caan sau a daih bik a si. Sim ding tampi a um lai nain awm sung ummi hmuahhmuah voi le khat ih kan simsuah thluh asile, thil ṭha tla a si thluh cuang lo ih kan sup deuh ke. Neta lamah tla kan sim leh vivo ding. Tui dinhmun ah Falam khuapi cu nan CDM le mipi ṭhenkhat an tlung sal zo. Ziang khal asile kan duhdan le kan duhhrilmi lamzin si lo khal sehla Falam khuapi a ṭhansoh ding kan duh, Chin ram a ṭhansoh ding kan duh. Falam khuapi ah fimthiamnak le harhdamnak tla ṭha zet ih a um ding kan duh cio a si. Kan miphun le kan ram kan duhdawt timi hi lamzin pakhat lawng a um lo, lamzin dangdang an um a si. Cumi lamzin bang aw lo kan zawhmi parah khat le khat theithiam aw in khat le khat kan zawi awk thiam cu a ṭha zet ding. A cuti si lo ih kan miphun le kan ram a duhdawt vetu ciocio, kan duhdawt dan vek ih an duhdawt lo ruangih kan huat le ral vek phun ih kan va ruah kha thil ṭha a si lo. Curuangah khat le khat theithiam aw ton tein duhdawtnak thawn ke kan kartlang vivo ding hi a thupi bikmi cu si. Tuiṭum ka video cu hi hmuah in ka cemter hrih ding. In thlirtu nan zate parah ka lungawi.